Ngikhuleka Nkosi yamakhosi. Ngikhuleke ebukhosini bakithi. Ngisibayethe kwenyama yemaswati. Konke wesizwe izobukazi makhosikazi bantu benkosi nelikhulu talapha bangwane. Ngikhuleka ngegama lenkosi uNyazi wezulu lokufika kuleli live laseSwatini malibonge igama lenkosi. Baba uNkulunkulu omuhle wasemhleni bephakama kwaNazaretha. Sibantwana bakho Nkosi yamakhosi. Wasitala wasibeka kuleli live lalapha eSwatini. Solokuwehla ezulwini wehlele emhlabeni Baba. Awuzange Nkosi yamakhosi uyikhohlwe iSwaziland. eMaswati Baba ajabula kakhulu. Kujabula kwawo Nkosi yamakhosi. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuthi umntwana ajabule kakhulu uyabe sigijima kakhulu. Aze awe abasabona nokuthi kunjani. Lapho Nkosi sifike kumbe wasindeka khona Nkosi kanye nabantwana bakho Nkosi lokusuke nabo mabhele ngemabhe. Umfundisi Mkhonto lo mntwana wakho uthi uyawacelela eMaswati Baba impela. Ukhulumile Nkosi lapho kwencwadi sengisanza kuyiphunza. Wathi bantwana bakaNkulunkulu bayawuhlala ngokuthandana njalo. Babe moya munye. Siyalucela Nkosi lolo luthando lowehlanayo ezulwini waluletha emhlabeni ukuthi sibantwana bakho silapha eSwatini. Ukhiphe Nkosi yamakhosi umoya wokubukelana phansi. Sibe yinto yinye njengebumba likasemende. Wena uNkulunkulu uyinkosi eyehla ezulwini. Wehlela lonke live lelikhona la-Afrika. Ngiyethemba Nkosi yamakhosi ukuthi nelive laseNtshonalanga selikubonile shembe ukuthi ungumani wena. uNkulunkulu bakho-ke uNkulunkulu omuhle wasebuhleni bephakama shembe longcwele abucezwa ngathi ukuthi ngingamubala ngisini. Mina nje ekhaya lakithi emndeni wakithi shembe sowungivele kanenge kukhona ihodrobo. La ihodrobhini ngetule ekugcineni ngivama kubeka amathi-ke ngelwimi lolunye sivama kubeka indishi ebugezela. Nangigibela inyoka ngathi kuyafika la kuqili. Ithi nje inyoka nayingena endlini ngathi ingena kusiphi isikhala shembe. Ubese uyayibamba wena ngesandla sakho uyifaka kule ndishi. Nase iba sekufuna kuphuma ikusaphumeki. Nangithi ngiyayithatha indishi Nkosi. Ngikhathe inyoka igcwele endishini. Ngiyithathe ngiyoyitshima khashana. Uyesabeka uNkulunkulu wethu. Angathi Nkosi singakhuluma ngithini. uNkulunkulu bakho Baba bubonakala nawufikile lapha eSwatini. Konke Nkosi yamakhosi uNkulunkulu bakho ebugcwele wonke umhlaba. Ngisho bayigcoki Baba ingubo lemhlophe uNkulunkulu wethu. Bathi lunyazi lwezulu lwethu. Kunje lomhlaba Nkosi yamakhosi. Lunyazi lwezulu lwethu. Ngisho namabutho Nkosi asenesigiyo noma ngabasebenza emsebenzini webukhosi ubevala abanye sebagiya Nkosi yamakhosi base kwefika lunyazi kwenteka tonke into kwathi nalabo lababhaqile labafuna kushisa leliveni kwenyama base baphumele ebaleni lunyazi lwabakhipha lwababeka ebaleni bathola boza Nkosi. Mazumamahle ngiyakho ngisebenzisana kahle kuleli phela wabe mkhulu kanti kuleli veleli bowulala nje ungasibali sibalo semnyango noma ngesikamba ngalolunye igama kodwa namhlanje sesidala nje sikhululekile sizathu njalo ngonyaka siyakudlulwa njengoba sasikudlulwa ekuqaleni baNkosi lenye yasebuhleni isembethe esimo esenyama yezulu sasikudlula njalo ngaphezu.
Nkosi yamakhosi, njengalokhu ufikile uNkulunkulu wethu, Thixo wethu, siyasho sine siyagcwalisa sinemantwana bakho lapha eSwatini sithi inkosi yesha ezulwini emazulwini yawo ngiyacela sizwe sakithi lesilapha eSwatini lesikhona kule nkonzo lelapha kulesigodlo bantwana bakaNkulunkulu nalabo labasemakhaya bake balalele ukuthi ufikile lolandzela Tibet yonke ufikile semzwile yena loyo labakhuluma ngaye baprofeti basemandulo usefikile umkhululi weziboshwa ufikile lofika cishe yonke imimoya acishe konke nekuhlupheka acishe nekuphila ulethe nekuthula ukuthi sihlale ngekuthula emakhaya obaba nobabamkhulu bakabonga umfendelo wezezulu emhlabeni. Lengakubhekisa emaswatini onke ubaba kufika kwakhe emakhumbini umane nomhlaba avela kulela lasemazulwini usilethele inkolo lokufanele ukuthi uJehova umdali welizulu kanye nemhlaba njengoba emthandazweni lesisanza ufunza umthandazo wesabatha uthi masigcine imithetho kaJehova ukuze nemkhuleka kwethu kwemukeleke kuvakale kuloNkulunkulu lo kwethu manazareth amahle makabonga umfendelo wezezulu emhlabeni. Baba siyabonga ngoba wasilethela inyolo eNazaretha. Wathi baba asobulethile eNazaretha emhlabeni. Waphinde Nkosi yamakhosi wase soyakhuluma kubobaba nabobaba mkhulu bethu. Wathi utengele isabatha ngoba lisabatha likuphila, lisabatha lingcwele, lisabatha lingumuthi kaNkulunkulu longcwele. Siyabonga baba wethu lowetha ezulwini wetha emhlabeni baba sesilihambisile lelivangeli langena etikhulwini takithi sekunetikhulu baba takithi ngelulwimi lwangale lithi leliphi ngemakhosi kanti lapha asisho njalo lokuthiwa ngamakhosi ngale ngalangakithi kuthiwa tikhulu bakabonga umfembe. Sekukhona tikhulu Nkosi yasezulwini lesetingawateki emaqala ngosuku lwesabatha. Sekunetikhulu baba wethu lowetha ezulwini lesetingamemeti nesiphe ukuthi siyosebenza imisebenzi yasebukhosini ngosuku lwesabatha ngoba beve ngawe uNkulunkulu wethu lolunyazi lwezulu. Amen. Sekunalabanyenti lesesebevile baba lowetha emazulwini ukuthi noma ngabe ekhaya emndenini kwehlele kuhlupheka kodwa wekushona kwaloyo loshonako ukuthi bangamtshali ngaphansi kwemhlaba ngosuku lwesabatha.
awu siphe sakithi salapha kaNgwane noma kwefika lesinye siphe lesifike sakhohlisa sasalikho lisabatha kodwa lolu suku lokuthiwa lusabatha lusuku lolugqitshiwe cha mina ngimbabuke ngoba ngimfundi kakhulu vele weBhayibheli ngabhulwa ngishembe lolunyazi lwezulu amen hayi angifunda ekhuluma ngiyayithola ngempela amen ngaphiwa ke ngesikolo ngizange ngimqobe nalo ngimfunza nje lo mthandazo lo ngelusa 9 ngeminyaka angizange ngiyele ngiye esikolweni kodwa uHlembe wangifundisa ngelusa inkomo ngasi ngiyophuma etinkomeni ngase ngikuqudu lomfundza lembhala Nkosi yethu simangale ngiyacela kufunza nami mavi mane abhalwe ngesiswati kodwa ngiyacela ukuthi amaZulu ahambe asakwazi ukukhuluma isiswati ningasho ukuthi siyakebuya nasi sitanifika nje kaNgwane ukukhuluma isiswati Mbangazitha silokhulu ngifanele ukufunza incwadi la leyabhalwa uKing David 148 verse 11 148 verse 11 Siswati swa iponze emakhosini lencwadi lithi ke lo verse 11 148 verse 11 to 12 Mdumiseni ninemakhosi netive tonke nimdumise nani tikhulu nebabusi bonke bemhlaba lo uNkulunkulu sifakwe phambi kwakhe amen ndawuphinda lo verse 11 Mdumiseni ninemakhosi netive tonke nimdumise nani tikhulu nebabusi bonke bemhlaba nani majaha noma benani insizwa kodwa lo ithethe ithi insizwa kuwo nani majaha netintombi nani labazala nalabancane alibonga igama likaShembe amen emaswati ke ayamangala ubhaliwe la ulabayifunda konjimalo bayihlolisisako hayi labayihlola mzukwana kwisabatha ize ilale idasti ngoba wena uyihlola nesabatha uyamhlopha esabatheni imibhalo yakho seyigcwele ini idasti noma ke seyingcolile lana mntu bayathizela ngeswathi kuthi siyana nithibolo lokhu sikhuluma ngoShembe nikhona kaNgwane amen kodwa ningabendluli lelivi lasimakathe la loMjehova lomsomandla uyakhuluma uNkulunkulu ukhuluma ngeNkosi yakaIsrayeli uthi lo uNkulunkulu akadunyiswe
ngemakhosi adunyiswe nathi khulu, adunyiswe nangemajaha, adunyiswe nato tonke tive. Tilibonge ligama likaJehova, makabonge lokufanele kudunyiswe. Ngibona bangcwele. Uma singaphenyisisa kule mibhalo, sihlolisise kahle. Uyathi uJesu Kristu wefika kaJuda. Bamemukela labamiselwe ukuphila lomnguna phakathi. Kwathi laba labanye labaphikisako abazange bambone ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. Bengaphelele eMaswati ukuthi suka nguwe emehlweni yeSwaziland. Bambone ukuthi wona ungubani. Amen. Niyeva bangcwele. Amukho lowake wefika umprofeti. Ngeke ngafunda kakhulu la. Manye malanga bangcwele ekuqaleni ngoba ngangingenaso isikhathi lesiningi kanye nemkami. Is one day wasathi trailente wangiboya kahle ngetindwangu wabuyisa iplete lelihle wangiboya kahle ngetindwangu lelihle wangilethela phela kudla lokunayisi. Ngasi ngiyavula ngakhanza kuyiBhayibheli. Hawu mnguni ngiphatha iBhayibheli. Uthini phela wena baba mngoda ungasosikhathi ngumphakele ukudla sizathu ngifunze kuze lolamuna phela. Ya funza angeke nami yekufike nje kufika impela ukuthi baba uNkulunkulu kaShembe lomoya engcwele Shembe wasezulwini lowehla emhlabeni. Ngicela Nkosi yamakhosi uvule emehlo ami ususe inyule lamentweni Nkosi yamakhosi ukuze limpilo yanalo ezulwini ngingalibhili baba abantu. Amen. Ngukhulumele kahle Nkosi. Ngathi ngiyabula awukwenzelani ngami uthi cha awunaso isikhathi nesikhathi seBhayibheli. Kodwa ngamubusisa ngami ngoba kwenza ukuthi yendoda yenendiswa sami ngakho. Ngamubusisa nje kwaloko ukuthi angiphakele ukudla kwasezulwini. Makabonge uNkulunkulu. Ngibona imihla yonke ngiyamngikiwe ngiphambi kwalabangcwele noma ngangikuphi ngoba le Nkosi yanginika umoya wekuthando lokuhambela emakhosini ngiyobatshela liphile kuphila lelehla ezulwini lethe emhlabeni ngisiyehla moya. Nkosi yamakhosi uyathina uphuma ngimthise ngiyabuka lapho esabelweni emntini wakho lowasabela wona thina abantwana bakho balapha eSwatini nasezowuhamba ukuthi sowuhamba kuhamba sowubuyela khona lapho Nkosi umilisa khona liphile liphila emva kwakho Nkosi kuba nesilo bayakhala abantwana bakho eMaswati ngoba banelutsa bakhala baze abanye bathuliswe bathi wazowahamba baba wethu. Awu Nkosi mathi bana mthegwele emhlweni nikhona bangcwele inkosi enhle esanda bonke abantu ayikhethi balale umuntu sonke phambi kwakhe sibonana sonke iyasithanda inkosi yamakhosi
ngalamanye amalanga yembesesimo selilanga uPhumalanga Sibothe nabalothabo yabahamula yakhuluma yathi njengoba umdlalo ingwele elimhlophe noma bengabhule umhlaba omnimide nibathe kakhulu njengoba linje nasathana ngeke utho lomalahla ngangena nonke umbuso kaNkulunkulu amanje ingwele elimhlophe nasekhulunyi nasesesibeke phansi ukuthi ingabe lomNazaretha oyingcwele sibanayo ubona sewuyiphiyo yakho uthi seyise phambuka ubese sewuyathinza kancane uthi uNazaretha oyingcwele musa kugoduka ngimemukini ikhona ngcwele baba uyinkosi ngempela nje ukwale ngifuna ukuthinta lapha ngicela Nkosi yamakhosi kungabaleki ngoba nalomubi lapha sihamba khona bese naye sewuyanyeni ngifuna ukutshela lesizwe sakithi salabangwane kukhona nje amadolobhanyana lamanye ngemhle ngihamba khona ngiyengibakhanze badibhetha ngeBhayibheli ngaqhamuka bathi abantu bakaShembele ababonakala ngesilebe babese sebasithethe khona nje idolobha lakithi lencane lesifiki wesuka lomunye aphike kuvimba abantu khona abantu nje bashumana ngembhobho lamadolobheni khuluma nje lokho ngathi mina hayi kube bewuyathi imbhalo ngaba uyibone nje ngoba inyosi lokukhuluma ngayo ayibatshwanga ngesabathu hayi badwana ngisho sephuma phela into lephelele basifike lokuphelele sesifike lonyazile emhlabeni tonke into lephelele mntwana manje lebe ngifuna ukubhekela ukubona lekifundziswa lapha eMabhileni nibona longcwele ukhona lalabaya eBhayibheli college bayofundzela imibhalo kodwa wethu utishela nguhlebe lolunyazi lwezulu mabizwa sabele maNazaretha nakinje ngiyaqobelela kancane bangwele lenkosi abelibuka incwazi lempilo ngokuthi isambulo yabona le nguli imhlaba nikhona longcwele yabona incwazi lokwa sambulo inkingi kodwa ngidabela umbunza le yesiswati sizathu phela siseswati makabonga inkosi Eshanga sinafunza lomunye manje baphakanye bakhuluma ibanga babili abethe umbhobho uphi tawufunza tawugwaba Sambulo chapter 2 ngifundzela eMaswati ukuthi ba understand ukuthi balive akushenge uyinkinga phela utshale sifaka lenyangwe indoda yakusanayo ngeminyaka lenga yana esikolweni Nkosi yami Sambulo chapter 2 verse 17 yabona ke lapha ngaba ngimnyeka ngoba ngabuyela eBhayibheli college kumatima kuchaza noma bangabuyela eBhayibheli college sinetifundziso nathi letinkulu la nasangele esinye ngiyasibona lapha sibhaqile verse 17 Sambulo 2 verse 17 Lo nendebe akeve lo lusho moya mabandla sibesabithi salapha kangwane ithi imbhalo lengcwele lo netindebe akeve nakulo kulotshiwe lokukhulunywa ngomoya lengcwele emabandleni onke jikelele abeve lokusho ngomoya emabandleni lo ngoba ngiyakumnika lokwemana lefihliwe uthi ke lo yanqoba nakhulukhulu phela ngoba yabona nje amaNazaretha nina la kangwane njengoba unyathi nje losihambela njalo kodwa bangeke basendele lutho ngoba sisigugu ezulwini lethu leletha ezulwini lolunyathi lwezulu sitawubikelela ngaso sikhathi kuthi nike nani nentebekelo lokho lisikele liphila lo ngoba ngiyakumnika lokuyimana lefihliwe ngiphinde ngimnike litshele limhlophe ngiphinde futhi senimnikile lemana beyifihliwe imana yethu nayibambi kwethu ifihlabele leselomhlaba kodwa kithi yembuliwe isebaleni ngiphinde futhi ngimnike nelitshele limhlophe nke nelipito lelisha nelipito yabona manje nelipito lelisha brand new name
lelibhalwe etsheni leli gama lelisha libhalwe lapha kuleli tsheni elimhlophe, kodwa leli gama lisha cha alibuki ali-expire. lelingatiwa muntu Leli gama leli alatiwa umuntu lamhlabeni ngaphandle kwalolo lonemukelayo. ngaphandle kwalolo takuthi ushembe ufikile wefile emhlabeni uNkulunkulu wethu. Nikona bangcwele ligama lelisha lalelani maswati akithi kukhuluma uJesu la embulela uJohane lo abesesichingini sasePatmos abesakhishwe nemehlo sesisimbulalile titha tekukholwa bamkhushuta lamehlo aphume emanti ahushuka. uJesu wakuletha lesipropito uthi Johane bhala ubhale ukuthi lowo lonqobako lowo lolendlebe abeze lowo lolushiwo umoya emabandleni lonqobako ngiyamnika lokukwemana lefihliwe ngiphinde ngimnike lishe lelimhlophe nelipito lelisha lelibhalwe etsheni lelingatiwa umuntu ngaphandle kwalowo lolemukelayo. Uyabona uJesu abemjesu intolo ninami abembani intolo so uthi yena-ke manje utawuhamba bakisa sanjani asenelipito lelisha lelibhalwe phi lelibhalwe etsheni limhlophe. Nikona bangcwele imini yabobaba uthe nefika ushembe wathi ngiyawufaka ntiphongwane nibuyise matshe nitungelete emakhaya bese niwafaka galiki abe mhlophe. Nikhona bathandekayo nikhona bangcwele sivikelekile emakhaya bobaba ngoba kwethi umkhulu wesibosho atosikhulula notosivikele. Okay, Sambulo chapter 3 ninami bangcwele verse 12. Lonqobako ngiyawumenda isika ethempelini likaNkulunkulu wami. uJesu lapha solo ukhuluma naJohana ngifuna kuvisiseke lokho. Johana akasabona lehlweni bathandekayo uthi ke lo ngoba uthi yena ngiyawufika mina ngimende yabanisika into lephasa indlu ukuthi ingazeleki. Ngiyayifunda nasibhalo lo ngoba ngiyawumenda isika ethempelini likaNkulunkulu wami kusho uJesu kodwa ukhuluma ngomlomo kaJohana. Angeke aphume kulo. Uthi angeke asaphuma kulo. Ngiyawubhala kuye impilo likaNkulunkulu wami. Uthi ngiyawubhala kusho Jesu phela Johana. Uthi mina Jesu ngiyawubhala kulolo isika lipito laNkulunkulu kusho laNkulunkulu wakhe uJesu. Ngibhale nelipito lemuti waNkulunkulu wami. Uthi ngiyawuphinda ngilobe neligama lemuti waNkulunkulu wami. iJerusalema lesha iJerusalema lelisha ayela lesesonakala ngoba kuthena kusuka timbi kulela lasentshonalanga kwasayesuka emaromani asayingcolisa iJerusalema yayitolo athatha ibhangu ayibulala ingulube noma ihonji bayela umnikelo yasiyangona leJerusalema lela bayikona intolo bababonga uNkulunkulu. iJerusalema lesha iphuma ezulwini uNkulunkulu wami. Ngiyawumnika-ke nemuntu loyingcwele loyiJerusalema lelisha lelehle ezulwini kuNkulunkulu wami. Nelipito lami lelisha ngilibhale kuye. Akabonga uNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Amen. Nelipito lami lelisha lelivela kuNkulunkulu. Ufikile umkhulu wesibosho amaswati sabelani nisabele nike nilese lonke inhlupheko utawufike bese seniyakhululeka. Lufikile lunyazi lwezulu lwemungelekile ebheni langwane ebheni landungunya ebheni lasomhlolo ebheni lamswati ebheni labhuza uletinze tinzaba masibekele. Buyani maswati nitobhalwa encwadini yokuphila ukuze lingaliwa ngemuhla wokuphela. Mayibonge inkosi yezulu. Amen. Lengumfelabo bathandekayo enkosini siphe sakithi kuze sibusiseke lelive labobaba nabobaba emkhulu lisithole sibusiso lisithole njalo
njalo sibusiso bantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu lofikile phakathi kwethu, ungumkhululi loNkulunkulu lofikile phakathi kwethu. Uthi uma siyigcina imiyalo layilethile, ngoba phela ubaba baNazaretha simumva onke malanga akhuluma. Uthi njenganayi emakhaya bobabe siyawanavuka nathi, siyamumva sikhokhela aseluleka imihla yonke nzambama sibanaye elunyazi lwezulu akhuluma nathi ngomthandazo wekuvuka bantwana bakaNkulunkulu. Sidingeni ngoba sine sihlomile, sihlome ngato tonke tindlela, sinoNkulunkulu obonwako, hayi uNkulunkulu ombintangasabeli. Mayibonge Inkosi. Amen. Songizono etingozini letehlukene nasi seluleko lesibhaliwe nasembhalweni leyingcwele akawubheke Mshumayeli kaBaba, incwadi kaNumeri noma incwadi yembhalo chapter 35 verse 33. Chapter 35 verse 33. Numeri noma imibhalo bayibekile njalo. Ngicela bahole leli lakithi basibambisise leseluleko lesipile naNkulunkulu wethu lolunyazi lwezulu umlamuli ufike yena lamuke lapho ngefike khona kuba nekuthula. Amen. Ningalingcolise live lenikulo. Phenza futhi. Ningalingcolise live lenikulo. Maswati ngiyanicela ngeligama leNkosi nize nisike ningalingcolisi lelive lenikulo lesibulo ngoba leli ikhaya lenu. Nani maZulu nize nisike nize ningayingcolisi iKZN. Umtitha ingadi yangcolisa live. Phinda kathathu Mshumayeli. Umtitha ingadi uyalingcolisa live. Funza futhi. Umtitha ingadi uyalingcolisa. Kuchitha nje ingadi. Yathi nawuchitha ingadi kwentekani? Emadodana kaAdam. Lele yinhlitiyo elikhulu njengale yakho nje elikhulu. Yabona nje le yakho njalo njawuva nosithiwa. Wena nje wahlala ngikuyoyobela abantu kusibantu ngasokuphile. Ingabe wangenwa yini nanyana? Uba uthi buka sibukwe lesikhulu, uka ubuke bese uyacela uNkosi, ngicela uNkosi ukukhiphe nentitiyo ngoba wathi wena Nkosi ungamfiseli nekumfisela umuntu umbulala. Wena umbulali kuyenza njani kuwe? Shaka sebhineni yokulunga ungule ungasithi. Ngoba uhlanguluma nawe bonke laba. Manje la bantwana bakaNkulunkulu emadodana kaAdam leleni yaba nemona ngekubuka umnikelo walencane ukuthi uyemukeleka wayo wangemukeleki yasezathi abesambe siyotingela kanti lena iphethe sambobo iphethe sagiya iphethe inyangade iphethe nayifika leli kuyamshaya yambulala
uma uNkulunkulu wasezulwini asabuta athi uphi umfowethu yaphendula ngakwezelela njengoba nawe ngikwezelela labantu ubabukela phansi kodwa badala uNkulunkulu abasiko bakho yabezelela abantu abahlolile abanye abantu wathi uNkulunkulu wena ingadi yemfowethu lokuabela nayi phambi kwami umuntu lobulela umuntu wachitha ingadi yalomunye ingadi yakhe iyakhala phambi kukaShembe uyakwenza njani lembuko uyigcokisa wena yabona nje wesitela uShembe wathi ngamunye cha lona ngumNazarene ngempela ngiyakhumbula ngitshela phela lapha khona ngiyibona bami sengemalanga lasi 1 2 3 kuphela uShembe uqinisile umtimba wami awulabanye ngabashiya abantu bami uqinisile unyazi wezulu amanzi njengoba unyazi wezulu ngilupikile ngihambile lapha ngathatha amaphutha wabamuno wakho esizwini ngadla ngesifulu manje lo mkanja utala ugcwele lamasajini maphutha kaShembe uwangolisile wena wakha nesixubo ungabe ungaphe nesixubo akaseke uShembe uhambile wewe ugezele amanzi wafaka ebhabhini wathi nawuqubha wakhapulela phakathi usuthele amanzi kaShembe suke sesihambile esibusile awathi ukwenda buyani bantwana bakaNkulunkulu lelifike likaNkulunkulu lapha lisho ukuthi ingadi iyayingcolisa live nami lelibulala abantwana lelithumba nebantu besifazane sowufikile umkhululi ningabe nisakwenda ngoba ingilosi lahamba nayo inemehlo ngaphambili inemehlo langemuva niyawubona nonke stop ukubulala abantwana stop ukuthumba abantu stop kwenza yonke lento le ufikile uShembe noma kumbeni yogada ngakho niyokuhanti bantu abanye bephala ngaleli kukhona phela abantu nasemcamelweni labafakathiyo lelithike bathi bazama ukuthola imali bathola imali njengabahambeli baze bayithathe bathonyindela nangayo ikusise inkosi kodwa iyabona ukuthi lemnikelo wakho akwahlangeki uthola ngendlela engekho emthethweni ngalamazwi lana Nkosi yamakhosi sikhathi sami sesishayile ndlondlo umsaka mayekisa qhubeka ucethe leli verse ngito buyisele isihlalo semusa awuphinde futhi ufunde sangathi uyahamba no stop Ukuchitha ingadi kuyangcolisa live noma usuka eCape Town noma usuka kuphi hamba nalesi sibusiso sokuthi uchitha ingadi ebendakini ungcolisa umhlaba wakini ngibo lokho ukuthula nenhlawulo yokuyisana nasimakaze ingeke noma beninganikela ngelithi lelifi la wena ngelokho isigadi hamba lapha enyazini uthi baba mina ngimulala ngathi ngenziwa yini dawuba khona kusithafuye lunyazi ukuthi lapho kucishe khona ingadi ngaphandle kwengadi yalowo lobulele ningangcolisi live lapho nine nami sihlala khona amen Baba Nkosi yezulu nomhlaba ngimntwana wakho lomncane Nkosi yamakhosi Bongiphe Nkosi lawo wakhuluma ngalo mfana wakamkhonda Baba lapho ngisebupimba khona thethelela mthetheleli wezulu mesile nyembele thethelela Nkosi yokukhanya makube kuhle ezulwini khula nonyazi wezulu qhokothe tonke kitha philise bonke labagulako ngegama leNkosi Amen.